Dai, ma dove? Cioè, tropa... Uè, no dovevo rivar là baso. Andiamo agli uomini là, oh! L'ho preso, però gli piaceva tanto, se no mi dovrei comprare la pennetta là, 20 euro. Non è niente, non è niente, proprio niente.